Muy buenas, chavales, estamos por aquí en nuestra pista de aquí de entrenamiento donde entrenamos siempre y hoy vamos a entrenar aquí un ratillo. Hace buen día dentro de lo que cabe, o sea, no hace ni mal día ni buen día, está todo el cielo nublado pero sin indicios de que vaya a llover, porque de momento está nublado pero no quiere llover, o sea que de puta madre, podemos entrenar un ratillo. No sé hasta qué momento nos va a dejar, pero de momento podemos entrenar un ratillo. Ya he calentado la moto, he ido haciendo S, he ido haciendo acelerones y frenadas fuertes, porque calienten bien las gomas. Ya están calientes y acabo de poner los dos conos, ya he dado un par de vueltecillas. Y nada, voy a poner ahí el trípode a grabar. Y pues nada, el que quiera verme aquí un ratillo aquí entrenando, pues que se quede en este vídeo. Me he puesto los conos, por aquí los podéis ver. Ya me está haciendo la de las suyas el trípode. Tenemos uno por aquí, aquí tenemos uno y allí tenemos el otro. Ahí tenemos el otro amarillo. Los he puesto a una distancia creo que de 12 metros, si bien recuerdo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 y medio. 11 metros y medio de separación entre uno y el otro. Separación bastante apurada para lo que vamos a hacer, que son 8. Vamos a hacer círculos también en ambos conos. Pero hoy me voy a centrar más en los 8. Voy a hacer de vez en cuando algún cono nada más, dándole vueltas. Pero hoy me voy a centrar sobre todo en los 8. Porque es un ejercicio en el cual tienes que trabajar mucho el cambio de dirección. Y diréis, ¿cómo el cambio de...? Voy a quitar este caracolillo de aquí. Está vivo aún, ahí está. Lo vamos a quitar de aquí de la pista, vaya que lo aplastemos y no es el plan. No queremos matar al pobre animalillo. Aquí, lo voy a dejar aquí al lado. Y aquí hay otro que lo voy a dejar aquí también. ¡Ay! Este estaba pegado al suelo. Ay, aquí no queremos hacerle daño a nadie. Vale. Vamos a centrarnos hoy sobre todo en los 8 porque es un ejercicio que requiere de mucha atención y exige mucho en la hora de los cambios. No me vais a escuchar una mierda porque está pasando el tren ahora mismo. Perfecto, ya se fue. Vale, es un ejercicio que exige mucho a nivel de hora de cambios. Es muy complicado, la verdad, porque como lo he puesto, te exige mucho el hacer bien el cambio. Y aquí pasa lo mismo que en la pit bike. Esta es la distancia que es más o menos ideal para hacerlo en pit bike. Esta es más o menos la distancia ideal. 11 metros, 12 metros aprox. Es una buena distancia para hacer los 8. Tienes un poquito de margen. Pero claro, aquí estamos hablando de que mi moto no es una pit bike. La pit bike tumba más. Esta moto no es una RR. Es una R, pero no una RR. Entonces tumba, pero no llega a tumbar tanto como para tocar codo. Ya lo comprobé el otro día. El cual es un vídeo que tiene muchos fragmentos y lo más seguro es que suba este porque este va a ser cortar y subir. Y ese pues tendré que, no lo quería editar, pero son muchos fragmentos, así que tendré que juntarlo y editar. Pero bueno, subiré este primero y ya está, no pasa nada. Iba buscando codo, pero conseguí, lo único que hacía era tocar estribera antes que codo. Y bajaba, pero nada. Probé a bajar de distintas formas con el codo, probé a bajar así, hacia atrás, hacia adelante, probé a bajar de muchas formas, pero siempre tocaba antes estribera que el codo. Y
debido a que no se puede tocar codo con esta moto, pues me tengo que joder y esperarme a la futura que me compre. Esta distancia con esta moto, que es más grande que una pit bike y tumba menos, es muy exigiva. Que exige mucho, vamos. No sé si es así la palabra, pero que exige mucho. Uy, esa sí que no me está gustando nada. Esa de ahí sí que no me está gustando nada. Viene para acá. No me gusta. No me gusta. Exige mucho esto con esta moto tan grande. Con las pit bike también. Pero con esta tan grande exige mucho. Porque pesa más a la hora de levantarla. Pesa más. Y el cambio tienes que hacerlo muy brusco. Porque tienes que forzar mucho la amortiguación dando ese golpe de gas, pero inmediatamente tienes que cortar porque esta moto entrega mucha potencia, porque estamos en segunda, y entrega bastante más potencia que una pit bike, y inmediatamente sales del círculo, le abres gas, e inmediatamente levantas la moto, abres gas, inmediatamente tienes que volver a cortar, porque si sigues dando no puedo tumbar tanto. En la pit bike, aunque te pases un poquito de gas, puedes tumbar más, pero aquí, si abro más, no puedo tumbar más, porque no tumba tanto la moto, entonces no me puedo pasar de gas, tiene que ser el gas justo. Eso es una dificultad que se le añade más. Y luego los giros sí que es más complicado, porque pesa más la moto. Obviamente una pit bike tú la manejas como quieres, pero esta moto ya pesa 150 kilos y ya pues le pesa más el culete, chavales. Ya le pesa más el culo. Pero el mayor de los problemas no es que le pese un poquito más el culo. El mayor de los problemas es eso, que aquí no tengo distancia suficiente, porque sí tengo hasta allí, hasta donde acaba el asfalto. Mira, voy ahí. El cono lo tenemos uno allí y el otro aquí, pero tenemos hasta allí, que es prácticamente la misma distancia que hay del cono rojo hasta allí. Pero lo malo de aquí, pues que justo comunica con este camino de tierra que va para allá, y aquí cuando salen todos los coches de allí para acá, del camino para acá, pues meten aquí, como veis, todas las piedrecillas y todo el barro y todo. Entonces me traje el cepillo, lo limpié, lo barrí, pero por la zona aquella, por la zona de donde lo hago, que es allí. Es más, si se ven ya las marcas de los círculos de tanto hacerlo. Aquí no, porque no me interesaba, porque podía quitar las piedras, pero siempre iba a seguir estando la puta tierra y el puto barrillo este que hay. Entonces no me interesaba. Así que tenemos este espacio tan limitado y con esta moto se nos dificulta. Pero bueno, vamos a hacer lo que podamos, chavales. Y es mejor que sea un ejercicio así que exija. Tenemos que tener cuidado porque aquí sí que es muy... Mira qué conejillo estoy viendo por allí, saltando. Y es como ocurre. Nah, descartado, no sé, una mierda. Y bueno, es bueno que exija, porque así nos hace... Uy, ya está empezando a chispear malo. ¿Ves? Esta. La que no me gusta a mí es la que está empezando. Es bueno que nos exija, porque así nos hace trabajar más. Pero lo malo es eso, que no se disfruta tanto, pero podemos trabajar más. Voy a darle caña ya, que ya se está empezando a venir. Se me está echando la nube encima, me estoy cagando en todo, chavales. Así que voy a dejar por aquí el móvil y mano a la obra. Vale, chavales, dejo por aquí el móvil. Está empezando a chispear y me estoy empezando a cagar en todo, porque en cuanto esto se empiece a mojar, se jode el suelo. Vamos a darle caña rápido y a ver si por lo menos aguantamos 10 o 15 minutos. Un par de vueltecillas y ya nos podemos ir. Esperemos que no nos dé tiempo, ¿vale?
Vale, a continuación podéis ver que aparecen mis amigos los guardias, mis amigos los de la Guardia Civil por aquí, echar un vistazo a ver qué estoy haciendo. Y como podéis ver, bueno, pues los veo y paro porque digo, a ver si me van a decir, digo, me dirán algo, que pare o que estoy haciendo, me harán alguna pregunta o algo. Y doy un par de vueltas ahí al cono y como veo que no me dicen nada, ni me dan el alto ni nada, como para preguntarme qué estoy haciendo ni cualquier cosa, digo, no me decís nada, pues yo a lo mío y sigo. Y me la pela. Si yo estoy aquí a mi bola. Luego se quedaron por allí más para adelante, no se ve en cámara, pero pararon el coche por ahí más para adelante y se quedaron allí viéndome. Se movieron luego un rato para adelante, para el final del polígono, y luego volvieron otra vez. Se quedaron otra vez ahí parados mirándome otro rato. Yo seguía ya lo mío, a mí me daba igual. Y luego se dieron la vuelta y se fueron otra vez. Por allí por el otro lado del polígono. Se la pela, yo creo que estuvieron ahí disfrutando ellos también. Yo creo que cuando estaban ellos ahí parados, estaban también ellos ahí disfrutando. Igual que yo, igual que vosotros, chavales. Esto no se ve todos los días. Joder, ves aquí un tío aquí con la lluvia, que aquí aún no se, creo que no se aprecia en cámara, pero aquí ya estaba chispeando.
y ves aquí a un tío aquí tocando rodilla que se la pela, que esté aquí lloviendo y está aquí el tío tanto Londro aquí con sus 2 setas. Ahí esto es para disfrutar, hombre, aquí disfrutan hasta los guardias. Sí, total, tampoco me iban a decir mucho porque si me quito el casco me hubieran reconocido, porque aquí con el mono y tal no me reconocen, pero si me quito el casco me hubieran reconocido porque son los guardias de mi pueblo y no me hubieran dicho nada igualmente. De todas formas, chavales, aquí no estoy haciendo nada ilegal dentro de lo que cabe, no estoy en las calles, no estoy en vía pública, estoy en un polígono apartado y no estoy en medio del polígono, estoy en una zona que está apartada, lo más apartada del polígono, por la cual no se circula, es un trozo en el cual no se circula y tengo ahí mis conos, tengo mis protecciones, lo tengo todo y si acaso pues, viene para acá, para esta zona algún coche por casualidad, pues, que aquí no pintan a ningún coche, aquí nunca pasa ningún coche, pero si acaso pasaría algún coche, pues me echaría a un lado, que pase el coche y ya está, yo sigo y no pasa nada. No es nada ilegal, no estoy incumpliendo ninguna ley, voy a la velocidad permitida por la calle, ¿vale? No estoy yendo a velocidades insanas, estoy yendo en cuestión de 20-30 km por hora, alrededor de eso. Y estoy inclinando, sí, pero esta misma inclinación también la puedes llevar en calle, sin sacar la rodilla, lo único que aquí pues estoy sacando la rodilla para tocar rodilla. Entonces no estoy haciendo nada ilegal, voy con mis protecciones y todo, por lo que, chavales, no hay problema. Buah, vale chavales, no sé lo que me vais a ver, está mojado, lo siento, pero es que está chispeando una locura, he tenido que guardar el móvil porque se me ha cortado solo. Ahora estoy haciendo una nueva cosilla, no sé si voy a poder levantar el móvil porque no sé si me vais a ver. Estoy haciendo una nueva cosilla que es, porque como supongo que, no sé si habréis llegado a verlo, que he sacado la mano del manillar. Es algo que llevo practicando bastante tiempo porque la moto se maneja con la cadera, con la cintura y con los pies. Cadera, cintura y pies. No con las manos, no es el ir ahí agarrado, no, las manos van sueltas, chavales. Y para que lo veáis, ahora estoy haciendo una cosa y voy a poner el móvil a grabar, no sé ni cuánto va a durar porque estoy sin batería, ni siquiera si se me va a cortar solo por el agua, así que vamos a ponerlo a grabar y que salga lo que salga. Esperemos que lo podáis ver, por lo menos, aunque sea una a izquierdas y una a derechas, para que veáis cómo saco la mano, yendo tanto para un lado como para el otro. La mano del gas no, porque en el momento en el que suelte la mano del gas me caigo, porque se ahoga la moto. Pero, porque voy a velocidad lenta, en una curva rápida, si la puedes soltar, pero luego lo tienes que volver a coger para volver a dar gas, porque si no te caerías. Bueno, voy a poner el móvil a grabar, lo dicho, y esperemos que podáis verlo. Hasta ahorita, chavales. Vale, le doy a grabar ya, chavales. Voy para allá corriendo. Voy para el sitio corriendo. Esperemos que me dé tiempo, chavales. Oh, por favor. Que me dé tiempo, que me dé tiempo. Bueno, que me dé tiempo no. Lleva lloviendo como una media hora. Y yo sigo aquí, ¿sabes? Lleva como media hora lloviendo y aquí seguimos, chavales. A seguir dándole caña. Buah, espero que se vea bien por lo menos también la cámara, que no se empañe ni nada, porque no para de llover, una locura. Vale, ahora mismo se ve de puta madre, se ve perfecto. Vale, vamos al lío. Vale, voy a bajar más el trípode para que no se caiga con el aire ni cualquier cosa. Así. Vale, vamos al lío, chavales. Va, suerte. Vamos a calentar un poco ya. Vale, chavales, aquí quiero que os fijéis en las manos, ¿vale? Aquí lo que hago es soltar la mano, si podéis fijaros en el cono de aquí se ve porque la mano va muy en alto, ahora lo vais a ver, ahora mismo. Fijaos en la mano va muy en alto y ahí sí se ve. Y aquí en este se ve la mano aquí abajo, no se ve tanto, pero si os fijáis bien sí que la veis. Fijaros en la mano para que podáis ver que la moto se maneja verdaderamente con la cadera y con los pies y no se maneja con las manos, no se maneja yendo ahí agarrado como si de tu vida dependiese de ir agarrado al manillar. No, la moto se maneja con la cadera, chaval y chavalas.
No sé si lo habéis visto bien, esperemos que sí. Vale, chavales, ya estamos por aquí, por mi casa. Esto es la despedida del vídeo, ¿vale? Porque se cortó solo, como ya habéis visto, por la lluvia, como estaba lloviendo tanto. En algunas ocasiones creo que se llega a ver, se aprecia en cámara. Como estaba lloviendo tanto, el móvil estaba completamente empapado de agua y se hacía zoom solo. El móvil se hacía solo zoom y se paraba mucho, se cortaba. Y se han cortado bastantes partes, pero bueno, está más o menos lo que quería grabar, está grabado, o sea que bien. Pues nada, lo dicho, chavales, nos vemos en el próximo vídeo. Os quiero, chavales, os quiero.